Oke, selamat pagi guys. Jadi kita itu dapat box ataupun paket dari Medan, dari Hafizah Batubara untuk saya di Pekanbaru. Jadi ini baru diambil dari suami saya. Jadi kita akan buka apa sih ya isinya. Penasaran nggak kalian? Oke. Cukup rapi ya package-nya. Semoga nggak kena isi. Jadi ini isinya adalah proposal. Ya, proposal ya. Sama nggak boleh dibaca-baca. Sama Mas Wiber. Sudah. Terima kasih Hafizah. Thank you.